Bâdâ corongna can embu' ngangghuy corongan, taterok tadâ' alias. Mantap, tak biasa, Teh. Iyâ, adâ' taterok, kena taterok rèya. Kon bisa ati rèng makai. Taterok ina. Lajâr, Kak, lajâr kok taterok. Berarti adâ' taterok ya, Bu? Adâ' ron lajâr. Saya adâ' lajâr, adâ' apa kèng, iyâ, iyâ, kèng mon salon, pagghun ko' nyarèaghi salon todus, tadâ' salon. Anu, Din Saleh, corongan. Papan lagu Senin, mellè' lagi kèng. Iyâ juga nasèn, Jo. Nasèn. Siap. Jhuko'na juwâ' ada bâdâ jhuko' neng kulkas. Kacang engko' bilang. Iyâ. Mon lè'-mellè', mon lè'-mellè' entar maèn. Iyâ, mèlè dum. Ki kudu soghi ro maèn lè'-mellè'. Ya Allah, sakar jâ' ka. Iyâ, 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 sakar jâ' ka. Hah? Iyâ, toro' ta' apa-apa bâri' salon, Bu, ta' bâri' salon todus. Pur sapeker bâriyâ. Tang dhi' dhibi' ko' sè mamolè, ya orèng. Ko' kèng ta' bânnya' ompang kakè bâlâmbâ. Temu-temu, temu 16 juta. Masa 16 juta, Bu? Iyâ. Bâlâmbâ sè kon 2000 rupiah, bi' orèng tanya'aghi. Mon ka orèng aghi-bâghi, kakè bân bunjelo ka orèng atu'u mon ngabi polowan juta, korang bisa 5000. Masalah aghi-bâghi laèn, Bu. Iyâ, guys, mon masalah aghi-bâghi tu'u umur laèn-laèn, ikhlas laèn. Arè kan bhârâng ompangan, Kak. Ompangan, Bu. Ya. Mon sè la ghulâ ta' osa, la ghulâ ta' osa, ya. Ta' osa, sih. Iyâ, mon ghulâ bisa, kèng. Anu, roti-roti. Mon jhân-jhâjhân roti. Oh, mon roti enjâ', guys, mon tengok pengen bu roti, wadai, apa di rumah, ter-bunter, roti sisir, aja ta' osa mon roti. Mon sè ghulâ bân beras, coba beli lagghu', lagghu', ya, Bu, lagghu' Senin. Senin tangghâl 28 April 2025. Berarti Senin lagghu', ya, Senin ka malem Selasa. Undangna kemma undangna? Iyâ, undangna bâri' karèna. Iyâ, la panca'an, kadhâng pas bârdhâghân. Arèya mèghi ajemmor anu polè. Jemmor ghedhâng polè. Oh, sudah saya kakan. Jhâ' kèng massa' kabbhi la, Kak. Ghedhâng massa' kacang. Kalak berarti kacang rè marèn anu marèn, nah. Èkella marèn, nah, kacang. Bânnè kella'an apa ghuringan, Bu? Sangaran. Kella jhâ' kacang muda, mudi. Oh, kella ta' tao, ya Allah, sabârdhâghân ta' ngangghuy corongan, ta' ngangghuy anu kok kena. Ngangghuy salon kè bikon jhâ' ngangghuy din salaman kok sè majârraghi, nah. Mon bânnè engko' rè kana bânnè tang urusan. Iyâ, kakè ta' noro' urusan-urusan ambu. Arè kita selamat di rumah. Oh, kita selamat di rumah, bân masjid. Oh, iyâ, iyâ, masalah jhâ' ta' selamat nih. Sè akarjâ, sè atu'u, sè arèmo jiyâ. Sè senneng amor-èmor, oban terok. Terok di sapa terok? Ya Allah, ta' ngangghuy terok, Bu. Ta' ngangghuy terok. Ya Allah, lagghu' mendadak, jhâ' engko' ta' tao, guys. Engko' ta' tao. Masalah mon jhâ' engko' ta' ontong salon dhâggi' lè'-mellè', guys. Dhâggi' lè'-mellè' rèya. Ontong ko' ya langsung anu. Ngoca' kasalaman dhâggi' ya salon, nah. Terima salaman, engko' sè majâr pèssèna salon. Ya Allah, engko' ta' lakar jhâ' kana. Lagghu', guys, engko' kèng lo manggung rupen rèna abit. 15 arè. Kabâlâ ka orèng kowa, sè pangompangèn lagghu' siap hadir, ya. Tangghâl 28. Senin, bah, sampon tok. Senin tangghâl 28. Ngoca'. Senin tangghâl 28. Lagghu' 2025. Erop sè bârna ngompangè pèssè ghân 2000 bi' orèng manossa ta' èghibâ, masalah ghibâ laèn, masalah du'uman laèn, sedekah laèn, masalah kèng ompangan laèn kana. Di masalah kèng anu, adat. Adat kana, Madhurâ kan rajâ adat, sè ta' ompangan ko' adat. Dhâddhi mon ompangan rè pabâliyaghi kan nèka adat. Adat mabâli adat, iyâ. Mon masalah kèng pèssè ghi-bâghi, ta' masalah, mon ngabi 10 juta, bâgi per orèng bâri' ghân 200, ghân 300, bâri' ko' 300 sakalèan. Kan, arèya kèng masalah. Hah? Iyâ, masalah po'-kempo', masalah adab. Adab tradisi, rè mojor-jor tradisi. Nah, pol-kompol alias along-polong, sana', saudara, satarètan, sabhâlân, u-jhâu, arè maman Madhurâ. Dhâddhi saling pabâli. Nyamana adat, adat dubâles adat. Lho, lagghu', sènga', guys. Baik-baik sè ngompangna padâ, na', ya. Orèng ngompangna padâ lagghu'. Dua kadhâng polè. Ya Allah, sakarja. Ya wis, ya engko' ghi' alif kena. Minta duit dan donat, sènga', guys, minta tolong. Hah? Oke, siapa? Oh, iya, ya, wis, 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 wis. Ya wis, ya, pokoknya sakarja lagi lagghu', lagi lè'-mellè', guys. Mon sè entara ka lokasi sè kula PK ya, Dhisa Larlar tanya ya. Mon dâpa' ka daerah Sampang, kakè tanya. Daerah Dhisa Larlar, Kecamatan Banyuates, Kabupaten Sampang, ya. Baik sè ngompangna padâ karo masih mabâli, iyâ, cè' kula paya, ya. Ghi' bânnya' kaèn jâ kana, undangna kana ghi' bânnya'. Ya deh, kula sè anu, ya. Entar, ya, pokokna ka baik sè ngompangna maghi ka arè Selasa ghi' tarèma. Saminggu dâri parlo ghi' katarèma, Ka'. Mon bertamu sè namoy ka roma, bi' mobilan padâ sè ngompangna ètonggu setia. Ghân lagghu' Sennèn tangghâl 22 saterrossa tonggu. Pabâliyaghi ka' nèka rèng terro padâ tekka hajhât, tarètan. Tang embu' rè terro matekka hajhât. Sè hadir ya rèya, undang rèya. Rèya.